السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على حبيب المصطفى وعلى آله أسل أهل صدق والتقى والوفاء اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تغفر بها الذنوب وتصلح بها القلوب وتنطلق بها العصوب وتلين بها الصعوب وداري وصام به ومن إليه منصوب اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تجعلنا بها من أهل العلم ظاهرا وباتنا وتهشرنا بعبادك الصالحين في دنيانا واخرانا وعلى اله وصحبه وسلم. نبي الهدى لا تنساني من شافعتي يا رسول الله. ربي صل على محمد وافتح من الخير كل مغلق. ربي انزلنا منزلا مباركا وانت خير المنزلين وبعد. المسلمين بن شنت بنشنت دعوه بنشنت القران بن كجيان دعوه يا امبر بهاجي مريكي mengucapkan puji syukur alhamdulillah kepada Allah Subhanahu wa taala. Kita puji Allah karena telah memberikan nikmat yang luar biasa kepada kita. Memberikan harta, memberikan jabatan, memberikan anugerah yang luar biasa kepada kita. Maka oleh karena itu pujilah Allah alhamdulillah. Salawat juga jangan lupa. Kita sering-sering bersalawat kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan sallallahu ala Muhammad

Apa itu taman surga? Itu ya Rasulullah. Rasulullah menjawab, yakni hilakul zikr, yakni majlis-majlis zikir, majlis-majlis salawat, majlis-majlis Al-Quran, majlis-majlis yang mengingatkan kita kepada Allah, majlis-majlis yang senantiasa mengajak kita untuk mencintai Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Bisa dimanapun anda berada, untuk itu kita datangi majlis-majlis ilmu, Jangan bosan untuk senantiasa senang dengan orang-orang yang berilmu, dengan wadah-wadah yang berilmu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, "Yani orang yang senang uh, solat salat dengan salat di belakang orang-orang yang berilmu, maka dia sesungguhnya salat di depan baginda Nabi." Orang-orang yang senang Salat dengan orang-orang yang berilmu, dia berarti salat di belakang nabi. Man zara aliman fakanna zarani. Siapa yang berkunjung dengan ulama, dengan orang alim, maka seolah-olah dia adalah berkunjung denganku. Man safaha aliman siapa yang bersalaman dengan orang-orang alim fakanna safhani. Seakan-akan dia bersalaman denganku kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Untuk itu jangan jauhi para ulama karena ulama itu bagaikan pasaknya dunia ini. Dalam hadis lain Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda anna majlis dzikr. Siapa yang hadir di majlis Dikir, majlis ilmu, afdalu min salati Alfi rokatin bagaikan dia salat seribu rakaat. Jadi keutamaan keutamaan orang yang berilmu ini, keutamaan orang-orang yang menuntut ilmu bagaikan dia salat seribu rakaat. Ya, bagaikan dia solat seribu rakaat. Kita mungkin tidak sanggup Salat taraweh saja kita 23 puluh ah, tiga. Kadang-kadang sepuluh pertama saja. Tapi setelah itu menurun-menurun. Ini dengan menuntut ilmu luar biasa. Maka oleh karena itu hadiri kajian-kajian di masjid, kuliah subuh, majelis sore, majelis yasinan, ya. Terus yang kedua, yakni wasyuhudi alfizanajah. Dia bagaikan mengunjungi seribu jenazah. Dan terakhir adalah wa iyadati alfi mariyud yakni dia bagaikan bagaikan mengunjungi orang yang sakit <tuh> mengunjungi seribu orang yang sakit jadi yang pertama adalah yakni bagaikan seribu solat sunnah kemudian bagaikan dapat mengunjungi seribu orang yang uh, meninggal dunia dan seribu mengunjungi orang yang sakit. Inilah fadilah orang yang suka gemar katuju orang Banjar ke majelis ilmu. Maka pian-pian yang sibuk luangkanlah waktu satu hari sekali atau tidak bisa seminggu sekali atau tidak bisa sebulan sekali. Kadang-kadang kita banyak terjebak oleh dunia. Kita kejar dunia habis-habisan. Pergi pagi, pulang sore tidak ada lagi kesempatan untuk menuntut ilmu maka luangkan waktu kita pagi hari di kajian masjid subuh misalnya kemudian ada majelis-majelis yasinan peringatan-peringatan hadir semuanya itu pahalanya besar sekali untuk kita saudara-saudara kaum muslimin dan muslimat yang di mana pun anda berada <coughs> man azzamal al al alim siapa yang menghormati orang alim kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa inna ma ya'zimullah maka seolah-olah sesungguhnya dia menghormati mengagungkan Allah subhanahu wa taala wa man tahawana bil alim tapi barang siapa merendahkan orang alim fa inna madzalika istikh fa billah maka dia sama merendahkan orang merendahkan Allah Subhanahu wa taala. Untuk itu, saudara-saudara kaum muslimin dimanapun Anda berada, agungkanlah, muliakan para ulama karena dia adalah pewaris Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dialah yang menyampaikan risalah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan dialah yang memberikan solusi setiap masalah yang mungkin kita hadapi dan dia membimbing kita ke jalan yang benar. Untuk itu jangan jangan jauh-jauh dari para ulama. Senang menuntut ilmu, apalagi kita misalnya sedang puasa, kita misalnya sedang beribadah, kita misalnya sedang senang dengan ibadah, jangan lupa terus memperbaharui ilmu kita. Tambah terus ilmu kita. Datangi para ulama. Hadirin Pemeriksaan di mana pun anda berada, dekati ulama karena mujalasatul ulama, mujalasatul majlis, mujalasatul alim itu menjadi obat bagi kita yang saat ini punya rasa sakit, punya rasa gundah gulana, adalah obatnya. Dekat dengan para ulama, dekat dengan para alim ulama, dekat dengan majlis, dekat dengan pondok pesantren, dekat dengan kajian-kajian agama. Saudara-saudara kaum muslimin yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Untuk itu jangan pernah bosan terus menuntut ilmu. Mudah-mudahan kita diberikan jalan, kita diberikan kemudahan untuk senantiasa cinta dengan ulama, cinta dengan ilmu. Bagi pian-pian yang punya rezeki jangan lupa ya. Nih. Terus bantu kami perjuangan RMA, pondok RMA, panti asuhan RMA. Silahkan donasikan harta pian, baik beras, baik sembako, baik uang untuk pembangunan asrama dan pembangunan masjid RMA serta pembebasan lahan di seputar pondok RMA Guntung Manggis Banjarbaru. Demikian yang bisa ulun sampaikan. Kita jumpa kembali pada episode yang akan datang. Ulun Guru Muha mengucapkan wallahul warahmatullahi wabarakatuh.